Ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Zipani zotsutsa boma zati ndizodandaula kuti bungwe la Malawi Electoral Commission likupitirira ndi chilinganizo chake choyamba ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Michael Usi wati akapikisana nawo pa udindowu ku chisankho chachikulu msonkhano waukulu umene ukhaleko wa chipanichi. Ndipo munkhani zina kampani ya Nokma yati ndi ngongole zokwana 67 billion kwacha zakuti ipereke kwa makampani amene akumabweretsa mafuta mdziko muno. Ndi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Ndaula kuti Malawi Electoral Commission ikupitirirabe ndi chilinganizo chake choyamba ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti. Zipanizi zati Malawi Electoral Commission ikadayamba yathana ndi madandaulo amene zipanizi zili nawo pa ndondomekoyi. Malawi Electoral Commission ikuyembekezeka kuyamba ntchitoyi lolemba limene lili mawa, ndipo ntchito igwirika mpaka pa 11 December. Pemphero Malimba ali ndi ripoti ili limene akuwerenga Malenga Chiyenda. Sabata yatha akuluakulu a zipani za DPP, UTM komanso AFOD adaopseza kuti achita zionetsero ngati bungwe la MEC silikonza zovuta zina pa madandaulo awo amene akhala akudandaula. Monga mwa zina, chilinganizo choti bungweli ligwiritsa ntchito makina amakono ogwiritsira ntchito pa chisankho komanso zofowoka za ntchito yolemba anthu mkaundula waunzika chimene chili chiphaso chokhacho chimene anthu amene ali nacho adziloledwa kulembetsa mkaundula wa voti. Koma poyankhula ndi Times, wofalitsa nkhani za chipani cha UTM a Felix Njawala ati ndizodandaulitsa kuti bungwe la MEC likupitilira ndi chilinganizo choyamba ntchito yolemba anthu mkaundulayi ngakhale silidakonze zomwe zipanizi zidadandaulako. Mara ambiri ndiye kuti khala kudandaula kuti dongosolo limene lili zipezeka kuti ena ambiri sakhala ndi mwayi wozaponya voti. Ifeyo tikukunena kuti tikufuna masapota athu azaponye voti, koma tikunena kuti Malawi aliyense osapota chipani china chilichonse adzaponye nawo voti. Ndiye hayi tidikira tione ngati zipani tikambirana, komanso takambirana kale tikudziwa zimene titachite kuti tipanga zotani. Pamene mneneri wa chipani cha DPP Ashadrick na Malomba ati anthu adekhe ndi kuona zomwe chipanichi chichite, mlembe wamkulu wa chipani cha AFOD Alinda Limbe ati kupitilira ndi ntchito yolemba anthu mkaundula madandaulo azipani asadakonzedwe kuli ndi kuthekera kobweretsa chisokonezo mdziko muno. Kwa kanthawi, wapampando wa bungwe la MEC a Justice Annabel Mtalimanja wakhala akunena kuti bungweli lipitilira ndi chilinganizo chake chogwira ntchito yolemba anthu mkaundula, ponena kuti ndondomeko zonse zikuyendetsedwa potsatira malamulo. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Michael Usi wati akapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi ku msonkhano waukulu umene chipanichi chikhale nawo mwezi wa mawa. UTM ikuyembekezeka kuchititsa msonkhanowu pa 17 mwezi wa mawa mu mzinda wa Mzuzu. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula kwa amayi amene anasonkhana ku nyumba yawo ku area 12 mu mzinda wa Lilongwe, awusa ati sipazakhala msonkhano waukulu wa chipanichi umene uzachitike osatsatira malamulo a chipani. Iwo ati UTM isanakhalepo, iwo ndi achilima anali alipo kale, ndipo iwo sazalola kuti chipani cha UTM chiwonongeke chifukwa anali nawo mgulu limodzi loyambisa chipanichi. Awusi anatsindikanso kuti sibwino mamembala a chipanichi azichita zinthu kuti chipanicho chigawanike pakati. Ine monga mmodzi wa mamembala a chipani chimenechi ndikayima ku convention pa mpando wa president. Zosatira zake zimene zikachita umene koko ndikazivomereza. Ndinanenanso kuti palibe convention ingachitike imene sikusatira malamulo. Convention yokhayo yosatira malamulo ndimene itakachitike. Sitikufuna kuti convention ichitike wina apezerepo mwayi apite ku koti zitayisa nthawi. Mkulu wa amayi mchigawo chapakati a Emily India anati amayi akakhala kumbuyo kwa awusi pa msonkhano waukulu wa chipanichi kumene akasankhe adindo ena. Mkumanowu unabweretsa amayi pafupifupi 600 amene anavala makaka a chipani chawo, ndipo iwo amayimba nyimbo zotamanda achilima
komanso ausi akapikisana ndi anthu ena asanu pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UDM. Anthu ena asanuwa ndi Patricia Kaliati, Newton Kambala, Benjani Kaluwa, Daliso Kabambe komanso a Matthews Mtumbuka. Bishop wothandizira wa Archdiocese ya Lilongwe mu mpingo wa Katolika a Vincent Mwakwawa walangiza wanthu amene akufuna kudzayimira pa mipando yosiyanasiyana pa chisankho cha chaka chamawa kuti akhale ndi mtima odzakwaniritsa zimene adzalonjeze pa nyengo yokopa wanthu. Amakwawa anena izi pa mwambo wa la Mulungu wa chibalalitso cha mpingo umene unachitikira ku Kachebere Parish mboma la Mchinji. Pemphero Malimba ayindilipotire. Bishop mthandizi a Vincent Mwakwawa ati anthu omwe akufuna kudzayimira pa chisankho cha chaka chamawa akuyenera kupewa khalidwe limene ndilobwezeretsa kumbuyo chitukuko poonetsetsa kuti akukwaniritsa zomwe adalonjeza. Malinga ndi Mwakwawa, atsogoleri ena akhala akulephera kukwaniritsa zomwe adalonjeza akasankhidwa m'maudindo osiyanasiyana. Tipemphere kuti Mulungu mwini wake atipatse atsogoleri amene ali otakasintha dziko linoli, amene Mulungu akufuna mwini wake, komanso amene angathe kuchita kufuna kwa anthu pa dziko lapansi. Kuposaposa tufuna kuti atsogoleri amene azikhala omvera ndi thunthumanzi yawo ya Mulungu ndi kuchita zabwino, osati zodzikonda, osati zoyipa, zoononga dziko la Malawi. Mkulu woona nthambi ya utumiki mu mpingo ku Lilongwe Archdiocese a Father Geoffrey Chikapa anati mwambo ndi ofunikira kwambiri ponena kuti umakumbutsa Khristu za udindo wawo wothandizira pa ntchito za utumiki. Ndipo ntchito imene kuti tigwiredi tifikire wina aliyense timasowa ndalama. Poyambirira kuti chipembedzo chichitike chimasowa ndalama. Choncho ndalama zikakhala zochepa kumakhala kovuta ngati ife ansembe kuti tifikire a Khristu amene ali ma out sessions, amene ali madera akutali ndi parish. La Mulungu la chibalalitso cha mpingo lidakhazikitsidwa mchaka 1926 ndipo Pius 11 ngati mbali imodzi yolimbikitsa umodzi, ndipo limachitika kamodzi pa chaka. Mwazina pa mwambowu a Khristu amapemphera limodzi komanso kusonkhetsa ndalama zimene zimathandizira pa ntchito za utumikizi. Ambuye akhale nanu. Kampani ya Nokma ndi ngongole zokwana 67 billion kwacha kuti izipereke ku makampani amene amabweretsa mafuta mdziko muno. Kampani iyi yauza komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachuma kuti kusapereka ngongolezi kwachititsa kuti makampani obweretsa mafuta awa azipereka mafuta awa pokhapokha atalandira malipiro wawo. Wezi Gausi ayindilipotiri. Poyankhula ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachuma, mkulu wa bungwe la Nokma Clement Kanyama ati bungwe lawo likukanika kukhala ndi mafuta ochuluka kamba kakuti mafuta amene amabwera mdziko muno ndochepa potengera ndi anthu amene amagwiritsa ntchito mafuta awa. Iwo ati vuto lalikulu ndi lakuti bungwe la Nokma silikukhala ndi ndalama zambiri zakunja zimene zinapangitsa kuti bungweli lisakwanitse kulipira anthu amene amabweretsa mafuta mdziko muno. Choncho bodi ya Nokma inaganiza kuti anthu amene amabweretsa mafuta mdziko muno apitirize mpaka chaka cha 2025. Wapampando wa komiti a Gladys Ganda ati zimene zikuchitika ku bungwe la Nokma sizabwino kamba kakuti dziko la Malawi likuvutika pa nkhani ya mafuta. Tikomananso ndi Mera komanso Ministry of Transport kuti timve mbali yawo, komanso kumapeto kwake tidzapemphanso a SPC chifukwa amene ali chairperson wa Nokma kuti sadzachita appear before the committee. Ndikhulupirira kamafika Friday next week tikhala kuti inquiry imene yonse titamaliza ndiponso dziko la Malawi ndonse utadziwa chilungamo chenicheni pa nkhani poti tangoyamba ndi zambiri zimene tangomva mbali ya Nokmayo sitingazitulutse zonse panopa koma tizitulutsa kumapeto kwenikweni tikachita compare zimene atiuza Nokma ndi zimene atiuze kumera komanso a Ministry of Transport pamene titulutse zonse.
Pakadali pano bungwe la NOCMA lati mafuta amene amapezeka mdziko muno akadapitirira kukhalabe ochepa potengera ndi mafuta amene amalowa mdziko muno tsiku ndi tsiku. Bungwe la Roads Fund Administration lapereka maganizo akuti nkofunika kuti ndalama zimene anthu oyenda pa galimoto amalipira pa zipata zapamsewu azikweze. Bungweli lati kukweza ndalamazi kuthandizira dziko lino kupindula ndi ndalama zimene amatolera kuchokera pa malo otere. Malinga ndi Roads Fund Administration, mitengo yolipirira pa zipatazi yakhala ili chimodzimodzi ngakhale kuti ndalama ya dziko lino yagwa mphamvu kangapo konse. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula atamaliza kuonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za mabungwe ya boma, mkulu wa bungwe la Roads Fund Administration Stuart Malata ati miyezi iwiri atangoyamba ntchito yotolera ndalama pa zipata zapamsewu, mwezi wa Januwale chaka cha 2022 mitengo yolipira pa zipatazi adayitsitsa ndi 40 kwacha pa 100 kwacha ina iliyonse. Iwo ati kutsitsako kunapangisa kuti ndalama zimene ankayembekezera kuti azitolera zitsikenso ndi 40 kwacha pa 100 kwacha iliyonse zimene zinali zambiri. Wapampando wa komitiyi Abington Kunsaira ati ndi mmene misewu ilili mdziko muno, kukwezanso mitengo yolipira mu zipata zapamsewu ndikofunikira. Ndi Road Fund Administration anena kuti kwambiri foyena kuti ndalama sakulandira kuchoka bungwe la mera. Ndalama ndi zimene anthu amene amagula mafuta oyenda pa galimoto kandi pa ndege amapereka kuli kandamba kang'ono kamene amakachoti kalepe ndamayi ikaperekedwa ikaleke kwamkweche kumafuta ati magula kuti. Pofika pa September 30, 2024 ndalama zimene bungweli latolera pa zipata zapamsewu chikhazikireni zipatazi ndi zokwana 11.4 biliyoni kwacha. Ophunzira msukulu zawo Kachenjede athokoza boma kamba kovomereza chiwerengero cha ophunzira opindula ndi ngongole imene boma limapereka kwa ophunzira. Ndalama pafupifupi 28 billion kwacha zikuyembekezeka kugwiritsidwa ntchito pothandizira ophunzira msukulu zawo Kachenjede pakati pa chaka chino ndi chaka chamawa. Malinga ndi mndandanda wa chiwerengero cha ophunzira wopindula chaka chino, ophunzira 95 pa 100 aliyonse amene adalembera kuti awathandize ndi ngongoleyi awatenga chinthu chimene chasangalatsa kwambiri bungweli. Lilian Chawinga ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe loyang'anira ophunzira pa sukulu ya University of Malawi, ndipo anafotokozera mtolankhani wathu mu mzinda wa Blantyre zonse motere. Imene tabwera pano kusonkhana pano ndikuthokoza a president amene ali chancellor wa sukulu za Kachenjede za boma mu Malawi, komanso bungwe lopereka ngongole komanso thandizo la ulere kwa ophunzira amene akuyenera kupindula pandondomeko. Ndizoonadi kuti kwa nthawi yayitali pakhala ndi vuto limeneli, koma tsopano ndiposangalala ifuna kuti kupitirira 95% ya ophunzira amene anapempha thandizo limeneli apatsidwa thandizo loti atha kuphunzira pa ngongole komanso pa thandizo la ulere kuchokera ku bungwe limeneli lopereka ngongole kwa anthu amene ali msukulu zawo Kachenjede. Ndi zimene ziko zatukondoza kufuna kuti aliyense ngakhale amene alipo kuthekera kwa zachuma, koma ngati kufuna sukulu ndikilira sukulu ndilikonde kuti akhazikwanitsa kuchita maphunziro a Kachenjede. Anthu ochuluka akupitirira kuthandiza anthu amene anakhudzidwa ndi vuto la njala mdziko muno. Gulu la amayi la Talk to Someone linakapereka ufa kwa anthu akwa mfumu yaying'ono Nganga mboma la Machinga. Atabita Kaira ndi mkulu wa bungweli ndipo akufotokoza. Ife timakhulupirira kuti pamene takhala tikhale anthu othandizana. Moti izizi zitachitika tinanokhuzidwa kwambiri kuti anzathu avutika, kotero malinga ndi bungwe lathu la Talk to Someone timakhala tikuwafikira anthu ndikochepa pamene tili nako. Nde zitachitika zoterezi tinaonanso kuti ndi chinthu chabwino kuti zafike ngakhale nkutali kunoko, koma tinaonetsetsa kuti basi tizafikebe tisangothera mafoni momwemo, koma tifike ndithu mpaka na pa ground panopa ndimene tafikira mu ndithu. Chonjezera kwa mtundu wa Malawi ndionena kuti ndikumemeni nonse a Malawi amene kuti mvera pa nthawi ino kuti kunoko kumachinga kwa
sabutiye ngunga komanso kwa mafumu ena mizi ina madera ena kumachinga kunoko kuli njala ndithu imene ndiyo kanika kulongosola kwa kuti kakotani zimene tikumamva zija kuti anthu akudya mango ndizoona zimene tikumamva zija kuti anthu akumakwera mitengo ndikukatenga zinthu zimene sitinambe tadyapo ndizoona moti tazionera ife panopa. Makamaka mfumu yaing'ono ngunga ndiye mfumu iyi inathokoza anthuwa chifukwa cha thandizo limene apereka kwa anthu ake. Sangalala kwambiri komanso anthu anga ndikuona ngati limene akulandikira pamene akusangalala ndiponso ali ndi mtima wachimwemwe chifukwa kugonera kwa njala ndipo anthu akumata 1 week osadya mwamwayi mango juice ukupa phala mango kumadya juice ndizo zili kuno moti kapena nitapita ndikakuoneseni pale pose poti muyang'ane zitoto za zimene akutaya ndiwosangalala kwambiri kuti apatu mwandithandiza dera langa siku ndi siku khomo langa limabwera udanda agogo ine kungoti naneso agogo so achoyanka koma lero gulu limene lilasi mayi amene mwachoka ku planta ndizosowa simbandiziwa zilimakuziwani zosowa tizi ndiponso abale ndipandilengeze ine ndithu anthu akandimve ndikusangalala lero ndikusangalala kundiona sangalala ine zikuchitika. Mfumu yaing'ono ngunga ya mboma la Machinga. Ndipo tidakali pa nkhani ngati yomweyi gulu la Bridget Chikomo Foundation laperekanso zinthu zosiyanasiyana kwa anthu amene akuvutika ndi njala kwa mfumu nampeya pansi pa mfumu yayikulu Mtumbwinda kumeneku ndi kumachinga komweku. Mkulu wa gululi mayi Bridget Chikomo akufotokoza zambiri. Mudzi wati Mtumbwinda kumene tinalandira uthenga kuti anthu akuvutika ndi njala anthu akudya chiteze ena ati misisi ya mitengo ena kukomoka ndi njala ndiye titaona chimenechi tinaona kuti ndiyambise grupu yoti anthu zisa kusonkha ndalama ndiye tikumasonkha ndalama imene timatha kugula chimanga ngati pamene timabwera kuno kuona itasonkha ndalama yokwana 660,000 takwanisa kugula chimanga matumba 11 and tinachigayisa kuti tichigawe ngati ufa ndiye timachigawa ma 5 kg takwanisa kugawa kwa anthu odusirira 110 anthu amene wawa ife titalandira uthenga kuti kwati Mtumbwinda kuli njala tinapeza atiye amene tinankha nawo iwo wanatuza zoti ali ndi komiti ya anthu oziwa ngozi zokugwa mwazizizi ndiye anasankha kuzera makomiti amene aja anthu amene ali ovutika of course anabweretsa anthu ambiri mwanane azoti ndi budget yathu tindi anthu ochepa. Mayi Bridget Chikomo ndipo mmodzi wa anthu amene analandira nawo thandizoli mayi Chris Bester anayothokoza kwambiri. Ine vuto langa ndiloti ndakunyadirani potengera kuti mwatiganizira siku lero la Sabata la Mulungu ife kuno njala tikuzunzika komanso tikutola chilezi nkumadya komanso mango ophika nkuthira juisi komanso timakumba pasi pa nthochi nkumapanga ufa pamene ena akutupa azaka zitatu ndiyeno ndakunyadirani pomafika kuno mozi mwa iyo mabunge ngati inu ndiyeno anabwera mthindi wa anthu oti atithandize magogoteniwo apitirira ndingopempha zoti magogo ena atigwera poziwa zoti akudya mango akutupikana mutithandizeko muyenjezere ngati inuyo otithandiza mabungwe ayi ningopempha zoti bungwe lipitirire poziwa zoti ana ena sapita ku sukulu komanso magogo ena akungogwa tikutola chitezi pano chathamo zanthu chizonso zatha tikutafuna chitimbe ndeti kupemphani kuti bungwe lero lipitirire. Nkhani zathu ndizomwezi koma tisanasiyane nayinso mito yake. Zipani zotsutsa boma zadandaula kuti Malawi Electoral Commission ikupitirirabe ndi chilinganizo chake choyamba ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Michael Usi wati akapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi pa msonkhano waukulu umene uchitike mwezi wa Mawa. Ndipo mu nkhani zina kampani ya Nokma ndi ngongole zokwana 67 billion kwacha zakuti ipereke kwa makampani amene akumabweretsa mafuta mdziko muno.
mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya intaneti kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Mwana ndine Ronald Mpaso ndikufunirani zabwino zonse mmene mupitiriza kuonera mapulogalamu osangalatsa, mapulogalamu apamwamba pompano pa wireless yakanema namba 1 Malawi monse muno Times Television TTV. Madzulo abwino.